Уӕ изӕр хорз нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ! Базонгӕ ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд абоны цыбыртӕн абон эфиры. Зындгонд ахуыргонд Владимир Кузнецовыл сӕххӕст 95 азы. Уый стыр хайбавӕрд бахаста алайнаг культурӕ сахуыр кӕнынмӕ. Нӕ хайбавӕрд бахӕссӕм чысыл чызг Дианӕйӕн баххуыс кӕныны хъуыддагмӕ. Уый рынчын у стӕм генетикон низӕй. Спорты галуан Олимп-ы уӕрӕсейаг тренер мастер-класстӕ ауагъта ӕвзонг гимнасткӕтӕн. Ленингоры районы администрацийы кусджытӕн президенты уынаффӕгӕнӕг Пухаты Эрик базонгӕ кодта сӕ ног сӕргълӕууӕджы. Ацы бынаты кусдзӕн Гӕджиты Иларион. Уый бузныг загъта республикӕйы къухдариуӕгадӕн ӕмӕ куыд банысан кодта, афтӕмӕй ӕппӕт дӕр сараздзӕн районы размӕцыдӕн. Ленингоры районы администрацийы кусджытӕн абон базонгӕ кодтой сӕ ног сӕргълӕууӕг Гӕджиты Иларионы. Ӕмбӕлон барамындыл паддзахады сӕргълӕууӕг йӕ къух бафыста 19 июлы. Районы администрацийы ног сӕргълӕууӕджы администрацийы кусджытимӕ зонгӕ кӕнгӕйӕ, республикӕйы президенты уынаффӕгӕнӕг Пухаты Эрик банысан кодта, зӕгъгӕ Гӕджиты Иларион раздӕр цы бынаты фӕкуыста, уым йӕхи равдыста тынг хорз кусӕгӕй. В соответствии с пунктом 9 статьи 50 Конституции Республики Южная Осетия назначить Гагиева Илариона Руслановича главой администрации Ленингорского района Республики Южная Осетия. Настоящий указ вступает в силу со дня его подписания. Президент Республики Южная Осетия Алан Эдуардович Гаглоев. С чем мы поздравляем. Пожелаем ему успехов. Очень многое зависит от того, как люди, которые работают и в администрации, и в сельских администрациях, будут поддерживать вновь назначенного руководителя. Очень много зависит от вас, потому что команда должна быть одна и цели должны быть одни. Ленингоры районы администрацийы ног сӕргълӕууӕг бузныджы ныхӕстӕ загъта республикӕйы къухдариуӕгадӕн ахӕм ӕууӕнчы тыххӕй ӕмӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, сараздзӕн ӕппӕт дӕр, цӕмӕй район размӕ цӕуа. Адӕймагӕн тынг ӕхсызгон уыдзӕнис, кӕд кӕрӕдзи мбаргӕ, кӕрӕдзимӕ иумиаг тыхтӕй мах адӕмы проблемӕтӕм, хицауады раз хӕстӕ ӕвӕрд уыдонмӕ иугъуызон подходӕй сӕвзӕрстам, кӕрӕдзи мбаргӕ. Бынтон афтӕ ӕнцон нӕу администрацийӕ хӕстӕ хӕст кӕнын мӕнӕ Петрович рацыди уыцы фӕндаг, йӕ сӕрӕнбон бирӕ цъус нӕ арӕзта, нӕ сарӕзта, фӕлӕ алцӕмӕн зӕгъӕн нӕй, что алцыдӕр уже арӕзт у, аразын ноджы бирӕ здӕхтӕ хъӕуы, уыцы хъуыддӕгтӕ кӕнын хъӕуы, уыцы хӕстӕ дарддӕр кӕнын. Мӕ мах иумиаг командӕйӕ, иумиаг тыхтӕй кӕрӕдзи ххуысӕй алцыдӕр хъуамӕ саразӕм, цӕмӕй нӕ къухдариуӕггӕнӕг, нӕ президент Схӕццӕ бавӕндыди ӕвдуммӕ фӕхудинаг кӕна. Пухаты Эрик президенты номӕй бузныджы ныхӕстӕ загъта районы администрацийы раздӕры сӕргълӕууӕг Гулиты Владимирӕн йӕ бакӕнгӕ куысты тыххӕй. Стыр бузныг дӕ буссуди ӕвзӕрстай. Бузныг мӕнӕ администрацийы кусджыты номӕй дӕр районы. Дӕ фадат дӕ къухтӕ куыд амыдта, афтӕ Куыстай, мӕ дын бузныг ныхӕстӕ президенты номӕй дӕр мӕ мӕнӕ там чи уыдон. Йе нтыстджын куысты ӕмӕ депутаттимӕ ӕнгом ӕмгуыст кӕныны тыххӕй республикӕйы закъондӕттӕг органы номӕй Гулиты Владимирӕн бузныджы ныхӕстӕ загъта Дриаты Заза. Уый банысан кодта, зӕгъгӕ, НФСИС районы администрацийы ног сӕргълӕууӕг дӕр парламенты депутаттимӕ ӕмкуыст кӕй кӕндзӕн. Я хочу поблагодарить Владимира Туртазовича за совместную работу. Я с этим человеком много проработал и понимали мы с полуслова. Надеюсь, и Владимир Русланович, такое же понимание у нас будет вместе с вами. Исполнительная власть и законодатель должны вместе вот так рука в руку ходить и работать. И я все делаю для того, чтобы мы понимали друг друга. Фембӕлды фӕуды Ленингоры районы администрацийы раздӕры сӕргълӕууӕг Гулиты Владимир администрацийы кусджытӕн загъта ӕнтысты фӕндиӕгтӕ сӕ ног къухдариуӕггӕнӕгимӕ. Гобозтагундӕ Хъоцты Александр информацион рауагъд абон. Президент Гаглойты Алан абон йӕ къух бафыста барамындыл, кӕцымӕ гӕсгӕ хицауады аппараты къухдариуӕггӕнӕджы бынатӕй сӕрибаргонд ӕрцыд Чамоков Азӕмӕт Русланы фырт. Паддзахады сӕргълӕууӕджы иннӕ барамындмӕ гӕсгӕ ацы бынатмӕ нысангонд ӕрцыд Джуссойты Алан Александры фырт. Бынӕттон дзыллон информацион фӕрӕзты кусджыты квалификаци фӕбӕрзонддӕр кӕныны нысанӕн зындгонд уӕрӕсейаг журналист ауагъта мастер-класстӕ. Дзырд цыд ахӕм темӕ «Публицистика в традиционных и новых медиа». Медиакорд «Россия сегодня»-йы ӕххӕстгӕнӕг директор Кирилл Вишинский ӕрдзырдта публицистикӕ традицион ӕмӕ ног медиатӕйы темӕйы фӕдыл. Уый банысан кодта, зӕгъгӕ, ныры рӕстӕджы журналист суӕвын йӕ бон у алкӕмӕн дӕр. Сӕрмагонд блог, Телеграм ӕмӕ YouTube-каналтӕ саразыны тыххӕй ис ӕппӕт фадӕттӕ дӕр. Уый ма лӕмбынӕгӕй ӕрдзырдта публицистикӕйы жанры фӕдыл дӕр. Когда я начинал путь в профессии, то журналистом стать было достаточно непросто, потому что на весь Советский Союз было не больше 5-10 вузов, где готовили журналистов. Значит, чтобы попасть в газету, а газета тогда была самым популярным местом работы, нужно было иметь либо опыт, либо блат. А в идеале еще лучше, если ты и являешься членом коммунистической партии, что тоже, так сказать, добавляло авторитета. Прошло не так много времени, и сейчас журналистом может стать каждый. Вы ведете там блог в какой-то социальной сети, или еще проще, вы создаете свой телеграм-канал. Это вообще делается за 3 минуты, даже не за 5. И у вас число подписчиков может быть больше, чем у какой-нибудь, чем у какого-то печатного издания, у газеты, у которой там, предположим, тираж 50 тысяч еженедельный. В краткой литературной энциклопедии, еще советской, публицистика определялась как высший род журналистики, выделяется тем, что всегда исполнена полемики, спора, борьбы за новые идеи. С творчеством публициста несовместимы робость и трафаретность мысли, иллюстративность и несамостоятельность взгляда. То есть подчеркивается, что публицистика – это всегда самостоятельный взгляд. Кирилл Вышинский журналистикӕйы фадыджы архайы дыууын фондз азы бӕрц. Хицӕн азты куыста Украинӕйы телеканалы шеф-редакторӕй ӕмӕ амонӕгӕй. 2006 азӕй 2014 азы онг уӕд Украинӕйы Уӕрӕсейы паддзахадон телерадиокомпанийы сӕрмагонд уацхӕссӕг. 2014 азы нысан ӕрцыд информацион портал РИА Новости Украинӕйы сӕргълӕууӕгӕй. Банысан ӕрцыд, зӕгъгӕ, ныры рӕстӕджы информаци оперативонӕй исын у ӕнцон. Уый сноггонд ӕрцӕуы интернеты ӕмӕ алыхуызон телеграм-каналты фӕрцы. Чем ценна сегодняшняя журналистика? Огромное море информации. То есть получить информацию о том, что произошло, достаточно просто. Причем ее получать можно в реальном режиме. Ну, опять я вернусь к своему личному опыту. Значит, в мои времена, а это не так давно, люди жили, условно говоря, от утреннего выпуска новостей до вечернего. И этого хватало. Хватало с головой. Ритм жизни был другой, все было в этом смысле спокойнее. Сейчас люди живут в новостях. Они могут ежечасно, да, ежечасно, ежеминутно обновлять телеграм-каналы, получать свежую информацию, следить за тем, как развиваются события практически в реальном режиме. Ахӕм мастер-классты хайад райсыны фӕстиуӕгӕн журналисттӕн сӕ квалификаци кӕны бӕрзонддӕр. Оттаты Алена Гобозты Агуындӕ Харебаты Арнольд Куымӕридтаты Фатимӕ информацион рауагъд Абон. Зындгонд ахуыргонд Владимир Кузнецовыл абон сӕххӕст 95 азы. Уый бирӕ азты археологон куыстытӕ уагъта Цӕгат Кавказы, ахуыр кодта алайнаг культурӕ, бацӕттӕ кодта бирӕ зонадон куыстытӕ. Зындгонд ахуыргонд археолог Владимир Кузнецовы райгуырдыл абон ӕххӕст кӕны 95 азы. Уый стыр хайбавӕрд бахаста алайнаг культурӕ сахуыр кӕныны хъуыддагмӕ. Владимир Кузнецов у 200 зонадон куысты ӕмӕ 26 монографийы автор. Историон зонӕдты доктор ӕппӕт йӕ царды снывонд кодта археологийӕн. Возник вопрос, а кто такие аланы? Откуда они взялись? Что за народ? Мне пояснили. Это предки осетины, это осетины, аланы. А кто такие осетины? Возник вопрос. А чем они известны? А почему они этот город построили? А что это за храмы? Для чего им это храмы? Они что, христиане? Нет, они осетины. Они не христиане. А почему тогда там три храма? Возникла масса разных вопросов, вплоть до того, кто такой народ о котором говорят, что они аланы, предки осетин нынешних, современных. Отсюда у меня возник пожизненный вопрос и интерес и к аланам, и к осетинам. И я в результате, вот перед вами сидящий, стал доктором наук и специалистом по алано-осетинской тематике вот с тех самых пор. Йӕ вазыгджын царды фылдӕр хай уый арвыста археологион экспедициты, цыран уӕззау климатон ӕмӕ цардуагон уавӕрты Цӕгат Кавказы агуырдта ӕмӕ иртӕста ирайнаг ӕвзагыл дзурӕг аланты культурон бынты фӕдтӕ. Осетины небольшой народ, около 800 тысяч человек, что-то примерно так. Вот. Но дело-то не в количестве, а в качестве. В качестве исторического материала, который нам дает это Алания как государственность и народ ее творец. А это Аланы осетины. И вот таким образом сама судьба вела меня в ваши объятия. И таким образом я и стал алановедом, осетиноведом. Дӕсгай археологион экспедицитӕ, сӕдӕгай сахуыргонд, рагон ӕмӕ астӕуккагӕнусон алайнаг цыртдзӕвӕнтӕ, мингай уникалон артефакттӕ зындгонд ахуыргондӕн фадат радтой, ног, зындгонд чи нӕма уыд, уыцы алайнаг историйы фӕрстӕ сахуыр кӕнынӕн ӕмӕ Цӕгат Кавказы адӕмты этногенезы алантӕн цы роль уыд, уыдӕттӕ раргом кӕнынӕн. 200 лет понадобилось, чтобы даже материал не выдуманный, не фантастика, а реальный осетинский язык надо было доказать и вывести на уровень индоевропейской языковой семьи и конкретно иранского наследия, великого древнего иранского мира, что он является единственным в мире осколком этого древнего иранского мира, исчезнувшего навсегда. И в этом великая научная и культурная ценность вашего осетинского языка. Вот почему его надо очень беречь, как государственную ценность. Ирыстон ӕмӕ ирӕтты размӕ. Стыр куыстуарзондзинад ӕмӕ йӕ равзаргӕ зонадон архайдыл иузӕрдион уӕвын Владимир Кузнецовӕн фадат радтой йӕ къухты стыр ӕнтыстытӕ бафтынӕн ӕмӕ ӕвзонгӕй йӕ разы цы хӕстӕ сӕвӕрдта, уыдон сыххӕст кӕнынӕн, кӕцыты фӕстиуӕгӕн йӕ ном фыст ӕрцыд астӕуккаг ӕнусон Алани сахуыр кӕныны историйы. Тедеты Роза, Коцты Заринӕ, информацион рауагъд Абон. Азӕй-азмӕ горӕты проблемӕтӕй иу вӕййы дзӕгъӕл куыйты фарст, уыдон тӕссагдзинад хӕссынц цӕрджытӕн. Рынчындонмӕ арӕх ӕххуысмӕ ӕрбацӕуынц, куыйтӕ кӕуыл фӕхӕцынц, ахӕм адӕймӕгтӕ. Проблемӕйы фӕдыл у Чертхъоты Регинӕйы репортаж. Республикӕйы азӕй-азмӕ фылдӕр кӕны дзӕгъӕл куыйтӕ кӕуыл фӕхӕцыдысты, уыцы адӕймӕгты нымӕц. Дохтыртӕм чи бахатыд, уыдонӕн сӕ 73% сты горӕты цӕрджытӕ, сӕ иумиаг нымӕцӕй 74% та вӕййынц сывӕллӕттӕ. Знон дыууын цыппӕрӕм июлы иу азы сывӕллоныл фӕхӕцыд куыдз, кӕцы нӕ хицау нӕ уыд, фӕлӕ сӕхӕдӕг кӕй дарынц, ахӕм. Сывӕллон бахауд рынчындонмӕ. Йӕ уавӕр ын дохтыртӕ рахуыдтой куыд уӕззау, афтӕ. Ребенка, который к нам вчера поступил, состояние его средней тяжести. Это тоже домашняя собака, ребенок годовалый, подполз к собаке, и вот так получилось, к сожалению. Цӕстдарӕн органты информацимӕ гӕсгӕ горӕты цӕрджытӕ дарддӕр дӕр хъаст кӕнынц цӕрджыты ӕнӕхицау куыйтӕй бахизыны нысанӕн, цӕмӕй мадзӕлттӕ ист ӕрцӕуой уый фӕдыл. Фӕлӕ нӕ сывӕллӕтты рынчындоны куыд радзырдтой, уымӕ гӕсгӕ адӕймӕгтыл фылдӕр фӕхӕцынц, сӕхӕдӕг кӕй дарынц, уыцы куыйтӕм. В основной массе 60-70% это бывают домашние собаки. То есть, когда чаще всего, наверное, дети сами тоже виноваты, они или дразнят, или хотят отнять еду, или что-то такое в этом роде, и бывает, получаются вот эти укусы. Медицинон уагдӕттӕ ифтонг сты ӕрранизы ныхмӕ ӕппӕт ӕнӕмӕнгхъӕуӕг вакцинатӕй. Республикӕйы ветеринарон службӕ цы мадзӕлттӕ фӕуадзы, уыдон ахъаз кӕнынц цӕрӕгойты тӕссаг ӕрранизӕй бахизынӕн, фӕлӕ нӕ хъахъхъӕнынц ӕнӕхицау куыйты фӕхӕстӕй ӕмӕ ӕндӕр цы зиан ракӕнынц, уымӕй дӕр. Есть у нас, конечно, имеет место быть укусы бродячих собак, но я уже, как сказала, их процент намного меньше, чем укусы домашних собак. И если это вот бродячие собаки, то уже, конечно, бывает и вакцинация полная, 6 уколов, и уже более пристальное внимание. Если домашняя собака укусила, то мы наблюдаем, делаем три вакцины и наблюдаем за собакой. Ныры рӕстӕджы дзӕгъӕл куыйты нымӕц цас у, уымӕ хъусдард здӕхт цӕуы 2006-ӕм азы 25 августы хицауады рахӕсгӕ уынаффӕмӕ гӕсгӕ, кӕцыйы дыккӕгӕм хайы фӕндзӕм пунктмӕ гӕсгӕ уӕнгты базӕрттӕ ӕмӕ скверты ӕнӕхицау куыйтӕ ӕмӕ гӕдытӕ цы мыггаг сты, уымӕ нӕ кӕсгӕ нымад цӕуынц ӕнӕхицауыл ӕмӕ сӕ хъӕуы ахсын кӕнӕ фехсын. Дзӕгъӕл куыйтӕ куыд тӕссаг сты, уый ӕнӕхъусдардӕй ныууадзӕн нӕй. Ныры рӕстӕджы ӕнӕхицау куыйты ныхмӕ ист цы мадзӕлттӕ цӕуынц, уыдон сты ӕнӕмӕнгхъӕуӕг мадзӕлттӕ. Фӕлӕ фидӕны мах хӕсджын стӕм, цӕмӕй рахизӕм ацы фарст гуманон хуызы аскъуыддзаг кӕнынмӕ. Зӕгъӕм, приюттӕ сын саразын, сӕ ӕрцахсын ӕмӕ сӕ фӕстӕдӕр стерилизаци скӕнын, эвтанази кӕнӕ сӕ ногӕй сӕ цӕрӕн бынӕттӕм ауадзын. Фӕлӕ мах цалынмӕ фадӕттӕ агурӕм, уӕдмӕ ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у, цӕмӕй ӕппӕт профилон структурӕтӕ кӕной ӕмархайд. Иуыл сӕйрагдӕр та уый у, ӕмӕ махӕй алчидӕр хӕсджын кӕй у нӕхи ӕмӕ нӕ сывӕллӕтты хъахъхъӕнын. Чертхъоты Регина, Остъаты Зауыр, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд. Абон. Спорты галуан Олимпы уагъд ӕрцыд аивадон гимнастикӕйӕ мастер-класс, уагъта уӕрӕсейаг тренер Юлия Кострова. Гимнастикон гауызмӕ рӕсугъд цыдӕй рахизын, рогӕй ӕмӕ арӕхстджынӕй архайын, ӕппӕт адӕттӕ сты бирӕ сахатты тренировкӕты фӕстиуджытӕ. Ацы хъуыддаг афтӕ кӕй у, уый хорз ӕмбарынц, уӕрӕсейаг гимнасткӕ Юлия Костровайы мастер-классы хайад чи райста, уыцы ӕвзонг спортсменкӕтӕ. Ахӕм ӕнтысты сусӕгдзинад у хуымӕтӕг, ӕппынӕдзухӕй хъӕуы хиуыл кусын ӕмӕ цы архайд равзӕрстой, уый зӕрдӕбынӕй уарзын. Рӕстӕгимӕ ӕмдзу кӕныны нысанӕн Хуссар Ирыстоны эстетикон ӕмӕ аивадон гимнастикӕйы федерацийы президент Цхуырбаты Зема рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ ӕрхоны спорты зындгонд дӕсныты, цӕмӕй йӕ хъомылгӕнинӕгтӕн ауадзой мастер-класстӕ. Сегодня мы проводим мастер-класс. Сейчас в данный момент идет кропотливая такая работа, разминка новая, там и такие основы даются, а дальше будут уже работа и с предметами, и по правилам новым тоже мы будем работать. Ну вот, думаю, что это такое хорошее мероприятие, которое будет направлено как на развитие самих гимнасток, так и интересно тренерам тоже. Планируется ли приглашать еще специалистов из России? Мы регулярно приглашаем лучших специалистов из России, как по художественной, так и по эстетической гимнастике. И, конечно, мы будем сохранять отношения, сохранять взаимодействие и в дальнейшем тоже будем сотрудничать по возможности. Гимнастикӕ у спорты вазыгджын хуыз, кӕцы домы бирӕ тых ӕмӕ быхсындзинад. Спортсменкӕтӕн алцы ӕвиппайды нӕ рауайы, фӕлӕ чызджытӕн сӕ цӕсгӕмттыл бӕрӕгӕй зынд, алкӕй дӕр сӕ кӕй фӕнды хуыздӕр уӕвын. Уымӕн ӕмӕ ныры рӕстӕджы аивадон гимнастикӕйы сӕрмагонд хъусдард здӕхт цӕуы артистизмы ӕмӕ спортсменкӕтӕ цы предметӕй архайынц, уымӕй ӕдӕрсгӕйӕ пайда кӕнынмӕ. Это что тут расслабленное висит? Тот сможет до пола опустить. И потом пяткой вверх, вот так же. Пятку к пятке поднять. Ӕвзонг гимнасткӕтӕ ӕххӕст кодтой иумӕйаг физикон ӕмӕ сӕрмагонд цӕттӕдзинады фӕлварӕнтӕ. Спорты дӕсны Юлия Кострова ӕппӕт фӕлварӕнтӕ дӕр равдыста йӕхӕдӕг. Уый у гимнастикӕйӕ Ирина Винер-Усмановайы галуаны тренер. Цыран кусынц хуыздӕр тренертӕ, кӕцытӕ сӕ хъомылгӕнинӕгты тренировкӕ кӕнынц аивадон гимнастикӕйы раззагондӕр нормӕтӕм гӕсгӕ. Я приехала из Москвы, приехала на самом деле посмотреть Южную Осетию. И вот мы познакомились с Земой Лазаревной. Я пришла в зал, посмотрела на девочек, предложила провести мастер-класс, поделиться тем, что я знаю, для того, чтобы гимнастика региона развивалась, становилась лучше. Потому что, конечно, у девочек все впереди. Они все очень стараются. Конечно, у многих не получается пока, но хорошо, что они пытаются исправить свои ошибки. И я верю, что с таким прекрасным тренерским составом у них обязательно все получится. С Земой Лазаревной будем на связи, будем делиться с друг, друг с другом тем, вот, что девочки научились. Я буду рассказывать, что у нас интересного в Москве происходит, какие-то, может быть, видеоматериалы присылать. Посмотрим, что будет дальше. Гимнастикон гауызмӕ рахизгӕ спортсменкӕ фыццаджыдӕр хъуамӕ ӕмбара, ӕппӕт цӕстӕнгастӕ дӕр уымӕ здӕхт кӕй сты, уый. Уымӕ гӕсгӕ йӕ архайд хъуамӕ уа ӕмбӕлон ӕмвӕзадыл ӕмӕ иуыл сӕйрагдӕр та уый у, кӕй хъуамӕ фӕуӕлахиз уа йӕ тыхсындзинадыл. Нӕ хъӕуы тӕрсын, фӕлӕ ӕппӕт тыхтӕй дӕр архайын хъӕуы йӕ арӕхстдзинад равдисыныл ӕмӕ йӕ архайдӕй ӕхцондзинад райсын, куыд йӕхӕдӕг, афтӕ ма ӕрӕмбырдуӕвджытӕ дӕр. Гӕззаты Еленӕ, Коцты Рауль, информацион рауагъд Абон. Тыхст уавӕры бахауӕг адӕймагӕн йӕ фарсмӕ балӕууын у хӕрзиуӕг хъуыддаг. Баххуыс кӕнын хъӕуы чысыл чызг Дианӕйӕн. Уый рынчын у уӕззау генетикон низӕй, уымӕн дӕргъвӕтин рӕстӕджы хос кӕндзысты Мӕскуыйы. Чысыл Диана цыма йӕ низ ӕмбаргӕ дӕр нӕ кӕны, куыд ӕндӕр сывӕллӕттӕ, афтӕ хъазы, тезгъо кӕны, цин кӕны цардыл. Фӕлӕ ахӕм цаутӕ чысыл чызджы царды вӕййы стӕм хатт. Йӕ царды фылдӕр рӕстӕг уый ӕрвиты хӕдзары, уымӕн ӕмӕ рынчын у стӕм генетикон низӕй мукополисахаридозӕй. 2016 год райгуырдис сывӕллон ӕмӕ на третий день врачи заметили, что сывӕллон у тынг слабый. Тбилисмӕ йӕ акодтам ӕмӕ йын уым сӕвӕрдтой мукополисахаридоз. Лечение ауагътам ӕмӕ нын дохтыртӕ загътой, цӕмӕй йӕ дарддӕр акӕнӕм уырысырдӕм. Ауыл не лӕудыстӕм, акодтам ӕй. Зӕрдӕимӕ дӕр ын уыди проблемӕтӕ, у него не свертываемость, йӕ туг тынг тӕнӕг у. Ӕмӕ йӕ кӕд даже операци хъуыдис, уӕддӕр ын нӕ бауӕндыдысты, уымӕн ӕмӕ кровотечение гӕнӕн уыдис мӕ инфеком уыдаид. Диана алы бон дӕр тох кӕны йӕ низы ныхмӕ, бонӕй-бонмӕ йӕ уавӕр кӕны ӕвзӕрдӕр. Тыхсын ӕй кӕны стджыты рыст ӕмӕ йӕ фындзӕй фӕцӕуы туг. Йӕ мады ныхӕстӕм гӕсгӕ Диана арӕх фӕкӕуы ӕхсӕвы, афынӕй вӕййы ӕрмӕстдӕр цалдӕр минуты ӕмӕ та райхъал вӕййы йӕ рыстӕй. Куыд стыр кодта, афтӕ райдыдтой риссын, йӕ селезенка дӕр тыхджын увеличенный у, прямо йӕ гуыбын дӕр стыр уый тыххӕй у, йӕ бочкатӕ зӕрдӕимӕ дӕр ын ноджы стыр ӕвзӕр проблемӕтӕ фӕзынди. Вӕййын байдайы ахӕм моменттӕ, что ӕхсӕв райхъал вӕййын байдайы, йӕ фынджы туг рассӕуы ӕмӕ райхъал вӕййы ӕмӕ йӕ къӕхтӕм йӕ къухтӕ риссын байдайынц. Райсом дӕр зынтӕй сыстын байдайы, къухтӕ йын цӕфӕй кӕнын байдайынц ӕмӕ йӕ къӕхтыл дзӕбӕх слӕууы. Мукополисахаридоз вӕййы 11 хуызы. Уыдон кӕрӕдзийӕ хицӕн кӕнынц сӕ уӕззаудзинады ӕмвӕзадӕй ӕмӕ клиникон миниуджытӕй. Дианӕйы низ цахӕм хуыз у, уый нырма хъӕуы рабӕрӕг кӕнын, уый тыххӕй ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у генетикон анализ. Есть ахӕм типтӕ, что не лечатся они. Есть ахӕм типтӕ, что, не дай бог, до 10 лет йеддӕмӕ нӕ сӕрынц. Ерын нӕрвитынц Уырысмӕ. Есть центр здорового ребенка, ӕмӕ нын необходимо там обследоваться. Дианӕйӕн хос кӕнын хъӕуы Мӕскуыйы клиникӕтӕй сӕ иуы. Хос кӕныны фӕдыл хӕрдзтӕ йӕхимӕ исы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрад, фӕлӕ цалдӕр мӕйы Мӕскуыйы цӕрыны фӕрӕзтӕ Дианӕйы бинонтӕм нӕй. Уый тыххӕй ӕмбырд цӕуынц ӕхцайы фӕрӕзтӕ дӕр. Цхуырбаты бинонты тыхстдзинадмӕ куыдфӕндыйы цӕстӕй ничи акаст. Энтузиастты къорд ӕрбаиу сты ӕмӕ балӕууыдысты бинонты фарсмӕ. Чысыл чызджы низы фӕдыл информаци апарахат социалон хызӕгты. Фӕрӕзтӕ ӕмбырд кӕныны нысанӕн горӕты ӕвӕрд ӕрцыдысты урнатӕ. Горӕты дуканиты ӕвӕрд ӕрцыдысты урнатӕ ӕхцайы фӕрӕзтӕ ӕрӕмбырд кӕныны нысанӕн. Чысыл Дианӕйӕн баххуыс кӕнын кӕй фӕнды, уыдон нымӕц бонӕй-бонмӕ кӕны фылдӕр. Абоны онг уал бантыст ӕрӕмбырд кӕнын 200 000 сомы онг, фӕлӕ уыдон фаг не сты. Сымахӕй алкӕмӕндӕр йӕ бон у чысыл Дианӕйы цард аирвӕзын кӕныны хайад райсын, картӕмӕ финансон фӕрӕзтӕ арвитгӕ. Реквизиттӕ уынут уӕ экрантыл. Цхуырбаты бинонтӕн ахсджиаг у алы сом дӕр. Биазырты Стелла, Медойты Ренат, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд Абон. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Народы фембӕлдмӕ эфиры.